A'in, at Qaawa', q'axal loq' chawu. Jo'kan naq sa' li hoonal anaqwan qab'i junpaataq laawaatin. Te li qaanm re naq thilanq laasantil aatin. At Kristo, at chaab'il aj Kolonel. K'ojlanqex. Sa' xtiklajik li Qawa' Dios, Li Dios numtajenaq lix na'leb'. Li Qaawa' kixye naq ink'a' us taawanq li winq xjunes chan. Wank wi' neke'yehok re, injunes aj tinwanq chan, ink'a' taakuy li wank aajunes. Tink'e junaq rochb'een chan li Qaawa' re taatenq'anq re chan li Qaawa' Dios. Ma sa sa' eech'ool? Wajlaq arin taak'e b'ayaq laak'a'uxl. Li Qaawa' kixye naq ink'a' us twanq li winq xjunes chan, tink'e jun rochb'een. Mojb'aanu li Yos. Mojb'aanu li Yos. Li Qaawa' kixwartesi laj Adán. Warin, us, wa. Yab'an li Dios, Dios. Moko juntaq'eet ta qik'in laa'o. Yaal ajwi' naq xye li Santil Hu, laa'o li rilob'aal. Pero naq ak xwar laj Adán, kirisi jun li xb'aqel li xch'ina kostiiy. Bien sellado kichik kixkanab' li Qaawa' xb'aan naq a'an Dios. Ut chirix a'an li Qaawa' Dios kixyiib' rik'in jun li ch'ina b'aq a'in kixyiib' li ixq. K'a' tikojale, ani kutirut xyalaake. Porque li Dios, Dios Santo, masa sa eech'ool. Ut moko ch'a'aj ta chiru a'an. Eh? Moko ch'a'aj ta chiru a'an. Ojkiib' li ixq. Ut naq ki'aj laj Adán kixye, li ixq a'in chan rik'in inb'aqel yiib'anb'il chan, rik'in intib'el chan. Jo'kan naq naxye li xchaq'rab'il li sumlaak a'in, Charahaq laasum aatin xb'aan naq a'an xsi aawe li Yos. Wankeb' li winq ink'a' neke'xra xsum aatin. Naq k'eek'e junaq xk'ox. Ma wank ta laj k'e xk'ox sa' xsa'? Yal junaq laak'ox sa' laasa' taakeek'a raj jo' rahil. Xb'aan naq aran elenaq a'ix kosa sa' eech'ool. Eh? Oh, nakatinsoob'i chi woqon, chan qache. Insoob'i chi woq sa' sa' laat, taakeek'a masa. Xb'aan naq li ixq aran chalenaq, masa sa' eech'ool. Aran elenaq. Jo'kan naq li ixq q'axal q'uneb' xch'ool. Moko juntaq'eet ta qik'in laa'o pe'yaal qawa Camilo. Naq taach'iilaheb' ak yaab'ak ke'ok. Wan naq chi aatinak yookeb' kub'eek chik xcha'al li ru a'an, t'uxluk xcha'al li ru. Pe'yaal? K'a'ut? Xb'aan naq a'an ixq q'un xch'ool. Ut maak'a' ajwi' xmetz'ew jo' xmetz'ew li winq. Aj tenq' re li winq naq ojkiib' li Dios. Jo'kan naq li winq chatkanab' li xna' xyuwa' chaq, tixlaq'ari rik'in li rixaqil, chixkab'ichaleb' jun li ruheb' moko kuyeb' ta chik. Li xe'sumlaak a'in jun xloq'al li Qaawa' Dios ut junajeb' aj chik eeru. Hermana Sergio, charahaq laa wochb'een. Hermana Glenda, charaha laa sum'aatin. Teenaw roxloq'inkil eerib', teenaw xraab'al eerib'. Teek'e xloq'al li Qaawa' Dios ut wi mas chaab'il tex'elq, k'ehaq xloq'al eepur yuwa'. Chaab'il ralal Juan Sebastián. Yaal? Chaab'il ralal xk'ajol qalamantil. Ut li najra sa' xyuwa' us na'el. Ma sa sa' eech'ool? Ma toopatz'e'q xb'aan eb' qalal? Toopatz'e'q. Ink'a' us te'elq. Kama' neke'xye re li papá laa'in aj Avelino. Ralal xk'ajol laj Avelino, yaal kita naq jos chankeb' ut tz'aqal us xe'el li ralal. Maajun aj kanab' ri qe. Toja' ta li kawn jachoq qe, naab'alo laa'o waqxaqib'o. Sa sa' eech'ool. Toja' li kamk tjachoq eere, chan li Santil Hu, ma chankin ta laa'in. Mare tatpo'q rab'inkil, mare ch'a'aj nakaweek'a naq anche, k'a' ta tinjal eh? Eh? Chanchan li kiib'ank xti'e li wa a'in taaki. Laa'ex ix, chanru nekekiy xti'e li wa? Ma junpaat naru? Yookex re. Eh, chi chi k'ut eesutuq, k'a' ta kiri yookex? Koyb'een lee k'anjel yookex, moko tqanaj ta laa'o. Kama'an ajwi' a' raatin li Qawa' Dios, ma sa sa' eech'ool? Jo'kan naq li winq tixkalab' xna' xyuwa' chan tixlaq'ari rik'in rixaqil ut chixkab'ichaleb' juneb' aj chik ru, chan li Raatin li Yos. Jo'kan naq li winq chan a'an xjolomil li junkab'al. Ma yookat rik'in? Ani nataqlank sa' xb'een li junkab'al? A' li winq. Seeb' ajwi' xch'ool li winq. Naril naq maak'a' li si', aj chik xwa xsi'. Junxil b'i'an chi taab' b'i'an, a' laa taab', laa saak, laa liim, chixjunil a'an tz'aqal tz'aqal kawresinb'ilaq b'e'ab'aanan. Pero anaqwan a' chik a kaar, a'an chiru qayoor a kaar b'i'an. Maak'a' insi', wa we oxaq kaar aasi' achichunwaq tatt'iiqanq ta chik. Yorjo a Sergio aj chofer moch'oaj chiru. Toj jo'kan naq naxye li aatin a'in, li winq xjolomil li junkab'al. Moko naraj ta naxye naq chi maslin xwankil ink'a', ab'an toj tye re li xsumaatin b'ar xik re. Taapatz' laalesens, xik wi' arin, us, b'ar tooxik hoon, us. A'an naraj naxye, oxloq' kaaloq' leeyu'am chiru li qaYos ut chiru li tenamit. Ma sa sa' eech'ool? Li nawaj ninye eere naq teepaab' eerib'. Naab'aleb' ink'a' neke'xpaab' rib'eb'. Xach'ina puch'kurul lint'ik, xawaj raj ru, xik we. Taaseeb'a wib' wulaj xmaak'a'aqin chik. A us chaqat, pero junpaat kitaab'aanu laak'anjel. Ma nume' aatin chirix a'an xik, sumwamen ke'xb'aanu li ink'a' maak'a' xna'leb'. Tz'ajna'o chaq xkex li porob'elomej. Kuut! Rum toj leek kama' xxib'inkil li k'al. K'a' taak'e xna'aj laatz'aj. Taawil laasalud, taawil laawochoch, taamesu laawochoch, taak'at laamul. Sa sa' eech'ool? Eh. Ut xaye re, wi ink'a' xb'aanu, taak'e ajwi' aakuyum. Mas laatz' iwu, ma mas laatz' ajwi' ru aab'aan. Eh. Mare yaaj wi' chik aab'aan. Tento naq taawil. Sa sa' eech'ool. Ma wankex arin? Jo'kan naq li winq a'an xjolomil li junkab'al. Wi ink'a' naru ajwi' a'an, taab'aanu waake, taaxokb'eki chi li ha'. Eh, moko ha' tik chiru ayo. Eh. Kama nab'aanu lay sa' li wochoch. Ma wan li ha' maak'a' mas li ha' aa us inb'elekaj laa'in. A'aj eenaq kaw wib' laa'in taawil. Uyanqin tik chi sa' amaran ink'a' taqlaq iwi' ink'a' tento twil li junkab'al. Ma sa sa' eech'ool? Li sumlaak a'an rilb'al li qajunkab'al, xch'ooleninkil li qajunkab'al. Eh. Li k'a'aj wi' ru taawab'i laa'at hermano Sergio, moko aj yehok ta, meesik' eech'a'ajkilal rik'in a'in aatin. Naab'al li aatin nachal sa' li b'e, nachal chixjunil, meesik' eech'a'ajkilal. Toj taak'oxla chi us. Jo' kilaat li ixaqilb'ej, k'aru xawa'in, moko aj yehok ta taab'aanu, ex b'ekwal. Naab'aleb' neke'k'ame' sa' tik'ti' neke'xik rik'in alkaal sa' xk'ab'a'eb' xtik'ti'eb'. Yal ink'a' wulaj lay wank sa' ochocheb'. Ma sa sa' eech'ool? Eh, naab'aleb'. K'amin xye, xtaawil ra'inki taawab'i. Ah, maji' tinxi ra'inki laa'in, porque laa'in ink'a' nawaj tik'ti' sa' wochoch laa'in. Ma sa sa' eech'ool? Ah, cha'alaq moko tinxi ta. Eh, wi nalal xyaalal, mare tinxi b'i'an. Apuriq ink'a' moko xitake. Eh. Kami loj b'aanu taak'uew, choqin chaq taak'uabi, tachili se'muun li taak'uay, ah, ink'a' maji' xq'ehil. Oje naq xinsumla re naq tin'usaaq. Naq xink'amok re naq twanq injunkab'al. Ma sa sa' eech'ool, kama xye li ministro. Eh. A'an naraj naxye, toj xloq' li tqab'aanu, toj qak'oxla li tqab'aanu. Porque li Dios osik' ru laawixaqil, es que Dios sik' ru, es que Dios k'e aawe. Taara laasumaatin, taawil laasumaatin, taapaab', taak'e xloq'al. Sa sa' eech'ool. Ex xloq'al. Jun chi nawaj wi' wulak. Charaaq laa laayuwa'. Taara. K'aru li xraab'al? Ma yal chi aatin? Ah, moko yal chi aatin ta ta. Papa, utare li k'alek. B'otz'i junaq aasien, b'otz'i kuyaq aasien. K'e re. Kach'ila k'alek kuyaq kayaq kamaak'al chiru a'in. Ah, us. K'aru chi yuwa'b'ej? Tijoq wi' chik kixal. At ye, Qaawa', osob'tesi li walal a'in, yalaq us li walal wa'. Ma sa sa' eech'ool? Eh, xb'aan naq chaab'il xna'leb' li ralal. Eh, chaab'il xna'leb'. Chawoxloq'i. Papá taaye re. Mamá taaye re. Maaye xk'ab'a' wan neke'xye, A'an xyuwa' at winq. Eya, a'an xna' winq. Chi moko us ta wankat aran. Ink'a' taaye, Papá teeye re. Te'rileb' lee tío, te'rileb' lee komon, lee abuelito, te'raheb', te'oxloq'iheb'. Wa'chin, na'chin taaye. K'utunk ajwi'. Wa'chin, nume'k, qatintot. Sa' sa' eech'ool. Wank aj paab'anel aj wan chik ink'a' raj naq kiwank, yaal ajwi' naxye qe. Chi xexsach b'e sa' leepaab'aal, k'a'ut? K'a'ut naq tsach sa' linpaab'aal? Linpaab'aal maamin taasachq, ab'an li winq ink'a' raj tawi ru. A' la ixq ink'a' raj tawi ru, narumrut naqaxik. Ma sa sa' eech'ool? K'a'ru nekeye re sa' li escuela li aleb'? Ma yal ink'a' neke'tzole'? Buenos días taaye re cha. Buenas tardes, buenas noches taaye re cha. Ma ink'a' qataw ru junaq yaal? Wank aj paab'anel chi ink'a' na'aatinak b'ayaq, yal narumrut naqanume', ink'a' maak'ut aaxutaan sa' li evangelio. Li, li evangelio a'an xwankilal li Qaawa' Dios. Eh? Taanaweb' ru komon. Eh? Wan jun li xtiir kixaqi chi k'atlay. Wa chan k'aru chi kira? Ah, yo chaq sa' xxuki ch'och' le chan yo chi kira. Are ini potrer chan nakanaw naq toje' xatk'amok rik'in li was chan. Taawileb' yaqin wakax jo'kan naq maak'a'aqin chan ut wan naq neke'eelun chan wan li al ink'a' mas ke'xtaw ru li walal chan. Taawil yaqi chan. Ah, us kira. Naq neke'el lix wakax nawoksi chan. Tuse'k raj li che' b'ar neke'el li wakax chan kire xb'aan naq xinchal xyaal aawe. Ah, b'anyox aawe chan. Sa' sa' eech'ool, a' naq taab'aanu li us aran k'e qaloq'al. Ut naq ink'a' ajwi' taab'aanu li us, yaalaq k'a'alaq tawi ru chaq aawe. Sa' sa' eech'ool, jo'kan naq naxye li aatin a'in. Twaj twaj teenaw b'ar wank li ch'ina'usal. Li xch'ina'usal li winq, xch'ina'usal li ixq, k'aru? Roksinkil li oro, roksinkil li cadena. Maja? Ah. Qab'ihaq sa' Santil Hu tye qe. K'aru li xch'ina'usal li ixq? A'an naq nalemtz'u ru chire, oro chire. Ah, Qab'ihaq, naxye chi Primero de Pedro 3, 4. Li tz'aqal xch'ina'usal. Li junjunq a' li xtiikilal xch'ool tuulan. A'an ink'a' t'oso'q li xtiikilal xch'ool tuulan. A'an li q'axal loq' chiru li Yos. Wan neke'po rik'in kadeen. Baxal loq' naq kadeen yaake, laj 3000 patz' aake. B'aj taw li 3000 li po rik'in. Taataw naq ch'ajomaqat, ya kontinimilaqat taakil. Sa sa eech'ool. Taataw, ajwi' an taasik taakil. Ma waye' ke'xk'iik laa'in, per neke'k'e neke'xk'e xpunit, neke'xk'e bota tejal li ma'jutz ru. Jo'ib'en naq wa'el chaq xaab' aan junxil, mas junxil a'el chaq xaab' aan. Er, tz'anaj ta chk'ul li ru'j. Ak a'an xb'een ulaq qab'aanu, ak xwulak sa' ochoch. Kuentinb'ileb' taawil. Uli, ak wi ajwi' naq ink'a' chaq mas nandiqi chaq wi', ak ink'a' ajwi'. Laj ch'inak'e lintumin linyuwa' wank k'aru naloq' chiru. Naq tk'e qaatumin moko yal sachokaqat ta. K'e qaatumin, k'e depositar. Kama' naxye li walal a'in, sik' laatumin porque k'e depositar. Ma wank xyaalal taach'utub'? Wank xyaalal. Wi taawoksi li cadena, li 4,000, li 5,000, li 10,000, ah, tirutb'al aawe. Mare, mare ma ma'jeljo'q chaq ja junaq aj 20,000, mare maak'a' meex, ma ye chiri taawoq chiwu chi wak, chi maskir taak'ul. Eh? Aajel ru laa meex sa' laa wochoch, aajel ru laa tz'iitem. Aajel ru laawuk'al sa' laawochoch, a' ninqi tiin neke'xye re chiqok wa, chiqok ub'en. Wi maare majel jun naqaakadeen, entonces naqaawuk'al. Xk'amkil ru maak'a' xtz'aq'en uk'al. Sa sa eech'ool. O moko terto ta xtz'aqal, 300 kixtz'aq, 400 kixtz'aq. Ut kadeen. 4,000, 3,000, celular wank aj 4,000. 4,000 re ninqana' ulen ch'ina 700 qeke. Napatz'atz'nak at qasa' ut maak'a' yolaagaak achi maakotal xta. Sa sa eech'ool. A'an laajunkab'al taawil. Ma yookat chirab'inkil? A'an laajunkab'al taawil. Ana uur maak'a' aawe. K'aru aawe? Li xtiikilal xch'ool li junjunq cha a'an naq tuulan. Mas tuulan. Ayos ka mas tuulan. Ut wankeb' ajwi' kristiaan mas tuulaneb', hermaan. Tz'aqal wankeb' kristiaan mas tuulaneb', yab'a moko najt ta neke'wan. Wahi' li qomatey naq nawi ru li qawa' Rubén Pa'aw, li xwan Machacauno, mas tuulan li winq a'an. Ey, chan ake, hermano, chan. Pero, kim hermano, kim arin, chan. Pero, chan. Echa jun cigarro k'a li herman, wan li Coca-Cola aran, chan. Ah, oh. Maraja li aloe taawaj, herman, chan. Maraja li adrenalin taawaj, chaka ke. Chijunil naq ke'ruk'a, moko jun ta naq ke'ruk'a. Chiche mas jun li winq a'an taaye re seetu chaq insi', ah yo'o cha, qiiluq chaq laache' cha. Marik marik jun raap ajwi' xek'e xek'e xkuri, ay ink'a' maajun nimal hermaan cha tijoq chik cha kach'in ajwi' taawil cha. Pasado sa eech'ool. Naq okam li qas qiitz'in a'in wi xamaan xkamik anaqwan, por li tenamit chirix chi mil li tenamit chirix. E wakliik chaq chi junil li cheekal winq, li kok'al, li saaj winq, eb' laj kamioneb', xb'aan naq li winq a'in mas tuulan, chankeb'. Ma sa sa' eech'ool? Ut naq ink'a' tuulanaqat, k'a'ru te'xye? Xkab', ex xyaaya us ajwi' chaq taak'e. Ayo tiyuwa'. K'a'ut chexsaake nakatchikitaaki? Eh? Jo' cha us ajwi' cha. Uh. Ut tewahi' chi tz'aqal tuulan. A' lix tuulanil a'an ink'a' toso'q chan li Qaawa'. Q'axal loq' chan. Ma sa sa' eech'ool? Eh, naqawan li trab'aaj, ink'a' mas naxis li trab'aaj li qawarwen, por naq taqlaka kaahib'aq, joob'aq, kaajiyumbo. Toje' xye wi' toj a'in, toje' xpatz' yo, maak'a' chik qayum. Xb'aan naq xkam la k'ehok re. Chankeb'. Bitaw we. Ma cho'b' inpatz'alil xatak'a. Eh. A'an a'an naq k'am chaq naq yaaya naq taakut laawaatin moko taatz'il chirix laaye. Ink'a' toj taatz'il chirix la taaye. Wanq xyaalal la taaye, uxliiq a taaye, k'anjelaq a taaye, k'anjelaq a taab'aanu. Eh, k'anjelaq a taaloq' ajwi'. Maaloq' xninqal reloj, wank aj 1500 tz'aq li ninqi reloj. K'a' taj aawe ma taapereb' ta b'e li xam a'an? Aajel ru xaak'ub'. Ma sa sa' eech'ool? Aajel ru laawuk'a. Aajel ru laameex, aajel ru laaropero, aajel ru la la estufa. Eh, échale estufa, échale usia. A ver, workwot xamlel. Jupanqat rapunkil. Chink'ala lech, ma lech ta rax che' taakil. Eh, aajel ru wanq laajunkab'al, taawil laajunkab'al. Ma sa sa' eech'ool? Eh, cherilaq leejunkab'al re naq us tex'elq. Eh, chaab'il kina'leb' xye li pastor chaq ewe, uy ink'a' us tex'elq, ochink'o tookuj chiebre, soojokil xyal eere. Jo'kan naq Dios tenq'anq eere, nawaj naq us tex'elq, us texwanq. K'a' chik ru xye? Jo'kan ajwi' kixb'aanu chaq li chaab'il ixq li kixpaab' li Yos najter, kixsik' li xch'ina'usal rik'in li tuqtuukil usilal ut li tuulanil. Ah, koye' xtuulanil lix Sara. Jun li ixq a'an ki'ab'in chiru lix b'eelom, kix'oxloq'i. Aj oxloq'i xb'eelom. Maani ninsumaatin cha, yookin tijok chirix cha. Qaawa' Abraham naq xye re lix sumaatin. Qaawa' naq xye re. Qaawa' mate chaq re li qawate ax xyaalaq us kite'xye ra. Sa sa' eech'ool. Qaawa' Víctor, eh, chahil a'en. Qaawa' Sergio, Qaawa' Alberto, eh, us na'el. Mar xko' xyawa ink'a' nanaw, eh, chi moko us ta na'el. Xmama yawa ixul ta na. Jun kixye kixye, Seeb'a chaq aawil la! Dios, mas tub'tu la, sa' k'iche' ta tub'tu. Eh? Makay axtri. Haris chanari. Tos aajel ru taanaw aatinak sa' laa wochoch. Chan ru nayeeke re sa' rochoch? Chan ajwan yeemaq chaq anajwan re xwinq. Chan tz'aqal ru re loq'al nayeeke re? Qaawa', hermano, k'a'ru nayeeke re? Maraj jalan maraj lex ke nayeeke re damas kex? K'a'ru nayeeke re? Qaawa', a'an tye laasumaatin. Ula' taaye, Qana', ma xawab'i? Patre. Eh, ma xawab'i? Eh, k'eeb'al aaloq'al. Ut naq yookat xyeeb'al a'in, yaal naq ink'a' maak taq nakak'oxla ta maak'a' raj mas aajel ru, ink'a' wank aajel ru, a'an yoo xtzolb'al wi' chik laakach'in. Ah, kami naq ye linmama, naq k'e xloq'al linpapa, chan aawe. Sa' sa' eech'ool, jo' ki'alaach'ina ko' yoo chi kilb'al. Naq chaab'il nakaye, naq ch'ina yal kichise'ran. Naq ink'a' chaab'il nakaye, naq ch'ina hob'ok kichika. Eh. B'ar naqatzol li aatinak? Rik'in li qana'. B'ar naqatzol li wa'ak? Rik'in li qana' neke'xch'ina b'iq li wa, neke'xch'ina sa' re. Neke'xch'ina b'iq, neke'xch'ina sa' re. Ayos xloq'e. K'e re. Pecha maraj k'ore chik chiik sa' xha'. Inwulak chaq aran La Nueva toje' xine'xb'oq sa' sa' jun k'anjel xinwulkan chaq xiikil li qawa xch'ilankil li ch'ina ixq. Oj chiikil li jalapeñ sa' xha' li xk'uula'al. Or yalaq buuqaj chi li k'uula'al ink'a' ch'ina xmusiq'. B'ar buuqachan li qochan li wank xna'leb' ink'a' la ak tpiit sa' xsa' naplejb'ak li xk'orech xila. Ak kam re li k'uula'al. On patz' ma xb'een aakach'in che xb'een tos uso kuxmaak aran. Wi raj rox oxib' raj xtzin chunk'e sa' inch'ool. Ma sa sa' inch'ool? Eh, ma ink'a' naril naq naq numtajenaq xkawil naq ch'ik sa' xha' li k'uula'al ut jalil li k'uula'al. Maawa chik naru chi k'uula'il. Jun kib'aj cheek'alil xwan sa' qab'e, inwulak nasaho' naq inril Ay, pastor, cha, k'aru chinkere. Mega xinwaj aacornflakes, cha, ah, us, k'e chaq jun seq'ik we, chinkere. Ma tiq xyaalana, chinkere. Ak nanaw naq tiq nat'oqok re a'an taak'e. Ah, tiq, cha, ma ut yaal ta naxye, ma kiila ok ike, ut t'il sinja a'an yookin ch'okaar. Xyaal nakinjeesaj chi yookin ch'alik kaar ink'a' chintume'. Eh, ya' chaq chikche' xaan a'in chinkere, tinkut chi naj. Ma sa sa' eech'ool? Tz'aqal chi us ajwi' naraj li junkab'al, ma sa sa' eech'ool? Tz'aqal ile' naraj li qajunkab'al, ile' traj li qakok'al, ma sa sa' eech'ool? Eh, taawile li kok'al, li kok'aleb' moko t'iloq ta ru, ma kutri sa' ha', ma kutri sa' jul, te'ril li k'uula'al. Eh, kama' naxye linpapa, b'ak' li ch'ina'al chan re naq maab'ar chik chay. Eh, linpapa naq maak'ul li ch'ina'al maab'ar chik chan. Ut xyaab'aq wanq aran chan. Ut naq naq kutri sa' jul, kutri chiru li ch'iich' chan, maj yok'ri link'uula'al chan. Ma sa sa' eech'ool, ma yaal awk'in naxye? Yaal naxye. Jo'kan naq naxye, che'oxloq'iiq, cherahaq eerib', chepaab'aq eerib'. Li najtaw rixaqil, najtaw rusilal li Yos. Qaawa' ch'usob'sinq eere, a'an a'in raatin li Yos. Li najtaw rixaqil, najtaw li us. Najtaw li najtaw xsum'aatin, najtaw li us li winq, li ixq, maajun nakana sa' li rahil ch'oolejil. Qaawa' ch'usob'sinq eere.